Saamponna dâpa' ka maktab ka Penampungan è Mekka, kabbhi padâ ngakan abhung-rèbhung. Sè pènter jhâ' rèngan tokang maca nèka. Akhèrra mokka' attas ngala' kècap, èbâca kècap ABC. Ètemmo kècap ABC, èsebbit, ètotta' ngakan. Sè bhughâng pas noro' bunte'. Kèng ghârâ-ghârâ embu'eng sè binè' korang ajhâr ka Nabbhi Nuh, ta' Islam, ta' tako' ka Allah, Kan'an dhâddhi rèng kafir. Nèka Nabbhi Nuh, Pa', napa-napa polè rèng dhurjân. Bânnè rasul, bânnè kèyaè, bânnè ustad, pas sè binè' nyangnga' ka sè lakè'. Iyâ, ana' dhâddhi ap-sa'ap, yâ. Orèng mon terro bhunga'a dalam berkeluarga, terro saèya, sè partama, kodhu andi' lakè soleh. Sè binè' kodhu dhâddhi orèng binè' solehah. Sè nomer duwâ', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Wa auladuhu abrara." Kodhu andi' ana'-ana' soleh sè tako' dâ' ajunanèpon Ghustè. Lè, mon la binè solehah, sè lakè soleh, mangkèn tinggal selanjutnya ana', insyaallah bhâkal noro' bunte' dhâddhi ana' sè saè mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu. Karna ana' nèka, Pa', ana' nèka saè ta' saè nèka napa cang tergantung bapa' bân embu'. Mangkana rèng lambâ' nèka mon asakola bâdâ sanèka, "Hanacaraka data sawala, mon ana' langka, bapa' sè sala." Èngghi napa èngghi? Maksodda kadhi napa? Mon la rèng seppona saè, ana' nèka noro'aghi saè. Nèka nè, aèng Aqua nè, ghulâ serrèng aberri' conto nèka. Aèng Aqua nèka sanapa arghâna nèka? Anapa mè' èjhuwâl 2.000, jhâ' rèng adâ' compo' sabâk 500 adâ' rèng mellè? Sèttong alasanna nèka 2.000, polana bâddhâna ghântheng. Èngghi? Mon ta' parcajâ bi' sampèyan, bukka' totta' ka plastik, jhuwâl bân plastik, jhâ' panoro' bâddhâna. Jhâ' jhuwâl 2.000, jhuwâl 1.000 bhâi. Mon paju, ghulâ majârâ 50.000. Kèng jhâ' ngoddi kabbhi, mon paju bânnya' otangnga ghulâ. La rèng towa nèka bâddhâna ana', padâ bi' aèng nèka. Aèng nèka bâddhâna rèng seppo, mangkana rèng seppo nèka sè nantowaghi bhâghus enten ana'. Mangkana Allah adhâbu sanèka, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Binè-binèna sampèyan kabbhi padâ bân sabâ-sabâna sampèyan kabbhi. Maksodda, binè èkoca' padâ bân sabâ. Orèng namen ka sabâ nèka mon terro bhâghussa bânnè tergantung bigi sè ètamen, tergantung sabâna. Makè lo' patè ghântheng sè ètamen, mon sabâna landhu tombung jhulu'. Makè bigina ghântheng kèng mon tanana kajâl, ta' kèra bhâghus. Lambâ' nèka bâdâ nabbhi rasul nyamana Nabbhi Nuh, andi' ana' Kan'an. Kan'an nèka rèng seppo lakè'èng Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka nabbhi rasul. Kèng ghârâ-ghârâ embu'eng sè binè' korang ajhâr ka Nabbhi Nuh, ta' Islam, ta' tako' ka Allah, Kan'an dhâddhi rèng kafir. Nèka Nabbhi Nuh, Pa', napa-napa polè rèng dhurjân. Bânnè rasul, bânnè kèyaè, bânnè ustad, pas sè binè' nyangnga' ka sè lakè'. Iyâ, ana' dhâddhi ap-sa'ap, yâ. È dhurjân, mon bâdâ sepèda teppa'na polisi, bânnè nolongè ko' nako'è. Sepèda apa nèng kakè Jupiter? Oh, ta' kèra ollè 2 juta jâ, kè, makè 2 juta ta' kèra èbâghi, yâ, ko'. Bânnè nolongè ko' nako'è, jâ' ghi' odi' dhâddhi jhârângkong. Sènga' mon matè jâ' bhendhem ma'-semma' tè. Pajhâu mon ngakè, ap-sa'ap ka'è, ghi' ta' èbhendhem la bânnya' jhârângkong ka'è. Entar nyandhâ' rèng sakè', bânnè bârâs, langsung matè. Cè' ko' tako'è, sakè' apa kakè, Bu? Komplikasi, na' engko' darah tinggi, asam urat. Adhu, dhu, dhu. Arapa? Lho, tang tatangghâ kan nga' kakè jiyâ. Maso' Rebbhu ka ma' sakè', Jum'addhâ tompes èko. Adâ' lem-malem matè kèya sè sakè'. Bânnè marghâna komplikasi, na marghâna jantung aleddhu, sè koca'è ghellâ' ro. Lah, oleh karena itu, na' poto adalah penyempurna sebuah kebahagiaan. Sè ka'dimma ana' nèka pastè nga' bhungana orèng seppo. Mon ana' saè, rèng seppo nèka pastè bhunga. Èngghi napa èngghi? Yâ, buktèna akhèr taon ikhtibar bâdâ ana' mennang lomba. Rèng seppo nèka sè atotoran marghâna ana' mennang lomba nèka sampè' 3 mènggu ta' marè. Entar ka Cèlo', "Alhamdulillah, kana' tang ana' juara tong," èko. Entar ka Jutimor, "Alhamdulillah, tang ana' mennang juara tong," èko. Tatangghâna dâgghâ ta' bettha acabis ka kèyaè. "Èngghi, Kèyaè, pottrana mangano lakar mennang ongghu." "Èngghi." "Juara tong ongghu?" "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Yâ, jhâ' la dhung-kadhungana, anga' nèka bhungana orèng seppo, mangkana mon ana' saè rèng seppo pastè bhunga. Mon ana' ta' saè rèng seppo jhughân mèlo ta' bhungana, mèlo ta' saèna. Pramèla dâri ka'dinto, ulama menyatakan pendidikan terhadap keluarga, terhadap anak ka'dinto bâdâ dua. Ada pendidikan qoblal wiladah atau pendidikan pranatal, dan juga ada pendidikan ba'dal wiladah atau pasca natal. Pendidikan salastarèna lahir, bâdâ pendidikan sebelum lahir. Nèka harus diperhatikan. Ana' nèka mon saè napa-napa polè onèng maca Qur'an. Antara orèng onèng maca bân ta' onèng maca saos nèka mellas laèn, tè. Èngghi napa èngghi? Mangkana Allah adhâbu, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Bâ' padâ'â orèng sè onèng bân ta' onèng, ta' osa dhukonnaghi, ta' kèra padâ. Bâdâ na'-kana' sèttongnga onèng maca, sèttongnga ta' onèng maca, ca'na rèng kanto bhuto èker, jahil murakkab, sala ghendheng bhughâng èkadhibi'i. Jhâ' rèngana èpasakola SD nyerrap petthèk, èpasakola madrasah nyerrap paccem. Akhèrra sè duwâ' èttongnga onèng maca, èttongnga ta' onèng maca nèka ongghâ'â ka Mekka. Apolong kaduwâ, dâpa' ka pesawat bi' pramugari, onèng pramugari, tè. Èngghi makè ta' tao la ongghu lèkas marè, tè. Arè paghi' nyarè fotona bhâreng abit. Pramugari nèka ya pelayan pesawat. Akhèrra bi' pramugari sapesawat nèka èparèngè roti. Sè bhughâng nèka jhâ' rèngana ta' onèng tartib, la ta' abu sakola'an sakalè. Nèka tako' ta' mèlo ka rotina, pas entar ka adâ' acamak. Tanangnga polana kotor bi' pramugari pas èberri'i tisu. Lap-ellap ka'sa. Marè èberri' tisu pas ngoca' sè bhughâng ka sè pènterran, "Kè, jhâjhân sè dhi-budhi ghi' buru ghu nyaman." Arapa? Sala tèpès kèyaè. Sè kemma, sè potè, Jo. Èkakan bi' kakè, abi' empa' engko'. Tisuna èpaghemmet. Sè bhughâng, jâ. Èkakan tisuna, bi' sè pènter èkabâlâ, pola korang ya èlmettas jâ kakan. Apa? Andhok rè bâdhuk èko. Ila padâ ngelap-elap ya, apa dâggi abi' empa' sè èkakan. Saamponna dâpa' ka maktab, ka penampungan è Mekka, kabbhi padâ ngakan abhung-rèbhung. Sè pènter jhâ' rèngan tokang maca nèka. Akhèrra mokka' attas ngala' kecap, èbâca, "Kecap ABC." Ètemmo kecap ABC, èsebbit, ètotta' ngakan. Sè bhughâng pas noro' bhuntè'. Atanya'a todus tang kecap mè' ghâmbhâr Mekka èko. Eh, mè' ghâmbhâr Mekka, mè' ghâmbhâr parabân, palèng kecap Mekka. Lo' atanya, èsebbit langsung pas ngakan. Marè ngakan pas ngoca' sè bhughâng ka sè pènterran, "Kè, tang kecap ghu nyaman polè." Arapa? Sala paè' kacolo' ngabuk èko. Èkem nèggu bâddhâna, bânnè bâca, "Sampo Emirone." Kakan sampo, jâ. Mon ta' bersè maghi colong, yâ. Lah, ini buktè. Orèng onèng maca saos, ta' onèng maca. Napa-napa polè onèng maca Qur'an bân ta' onèng maca. Lah, kadhi napa bhungana rèng seppo mon pas sèdhâ ana'na? Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Senneng ta' senneng? Ta' osa matèya napa-napa polè matè, pas ana' ngajhi cè' saèna kèng darusan. È masjid, ghulâ bân sampèyan molè marèn tarawih jur-ngonjur, sè bapa' bul-sebbulân ko'-roko'an, sè binè' sambi pay-keppay adâ'eng roma, mokka' kalambhi kotangnga ngalto' saparo. Jhâ' rèngan panèdhiyân, panèdhiyânna karat, bi'. Enga' jâjâ la ketor kadhâ kèro ka dâlem ta' ghellem. Ka dâlem rapa, bi'? Bocong jhâ' la kèro sapa sè ngabâs èko. Yâ kèro padâ kèro, bi'. Haram jâ bânnè marghâna kèro tennyeng, marghâ sè ngabâs nèka ajanabi bânnè mahram. Sampèyan neng-enneng è compo' sambi matotok karèna kolek, sambi ko'-roko'an, kèng pottrana è masjid ngajhi. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Senneng ta' senneng rèng towana ana' ngajhi sanèka? Binè', èlangghâr binè' bunda jâ darusan kèya. A'udzubillahi minasyaitonir. Mè' aghellâ', Lè'. Lha, koca'na sè ngajhi binè' rèya. Bismillahirrahmanirrahim. Bânnè karo lancèng, bâlâghi makanè sapè pas kalowar. Ana'na sapa jâ kadhu? Ana'na Tè Suraji, Bah. Oh, kompoyya saladi ya iku. Sapora, sapora tako' bâdâ nyamana sè padâ ghi. Kèng conto nèka. Ah, cangembana. Adhu, sala orèng raddhin, sowarana nyaman ngajhi Qur'an, jâgâ buluna kolè' iku. Cang kompoyya kakè la towa, Bah, jâgâ buluna kolè'. Mon sè ngodâ rè bânnè karo buluna sè jâgâ. Buluna kolè'. Apa rèya? Nèka bhâi kabâlâ ghulâ pidato Bisru kan. La nèka. Sennengnga rèng seppo mon andi' na' poto pèlak ngajhi. Èngghi napa èngghi? Lè, ternyata ana' nèka mè' bisa pèlak ngajhi, abâli polè, tergantung rèng seppona adidik napa bhunten. Makanya dulu, dân ghulâ ghi' kènè' nèka ada sebuah tradisi. Mon ba'da maghrib ta' ollè toron dâri langghâr kecuali adzan Isya. Sè èkalako, ngajhi, lambâ' dâmara ghi' bânnè PLN ngangghuy omplong, ngangghuy tèng. Ngajhi sengkapana abit jhâjhâna ngentar ètegghu' bâng-bângnga, èsomet-èsomet, èkakan. Ta' sanèka lambâ' ta' ghi? Insyaallah mon sè kasokan nèka ollè bânnya' terros jhâjhâna nèka. Lambâ' jhârring jhâjhâna kan sanèka lambâ'. Èmaklum kona. Oh, mangkèn dhing sabhârâng kakanan, en-maenan mangkèn bânnya', lambâ' en-maenan bhârâng kan tadâ', tè. Mon lambâ' en-maenan ta' karo kèng ngangghuy kala' dâun ghedhâng, un-dâunna èbuwâng, pappana sèk, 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 panè'-kènè' èbâ' ka ghentèng, bherri' abu, bherri' aèng, ghâbây jak-rojhâghân, ghi. Wal-juwâlân, pèssèna dâun ribang. Mon lakè', bu lakè' laèn, lakè' nèka bun lao', abu ètompo' sèkot nong-ghunongan, pan sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè co'-koncong. Nolès aghellâ', jâ. Sepeda motor ghi' tadâ', sè andi' karo pa' kalèbun. Mon sepeda motor lèbât, ètabâng è budina, èciom bâu ro'om, ro'om, bâuna ro'om ca'èpon ghi. Ta' sanèka lambâ'. TV, sakampong andi' nèngettong, akhirna èghândhèng duwâ'ân lèka, èpettè' la satengnga jhâm, karnyot ka dâlem dâ' è kamar ta' kowat. Pan sponsor èpatè'è. Dulu cuma seperti itu. Èngghi napa èngghi? Lah, tapi dulu itu ada tradisi, Qur'an nèka kodhu bâdâ. Pangajiân è langghâr nèka mon ta' dâgghâ' Isya ta' ollè toron, kodhu ngajhi Qur'an. Lip jâbâr a tanwin an, lip ngejjhâr i tanwin in, lip ngeppes u tanwin un, an, in, un. Jim jâbâr ja tanwin jan, jim ngejjhâr ji tanwin jin, jim ngeppes ju tanwin jun. Baca, Cong. Jân, nan, jin, nèko. Ba, jân, jin. Lah, sennengnga ketika sudah punya anak seperti itu, sèttonga ngajhi polè. Ainakum, bainakum, buknakum, binakum, ba'nakum, banakum. Sèttonga ngajhi polè. Bismillahirrahmanirrahim. Ba jâbâ ba, ba ngejjhi bi, ba ngeppes bu, ta jâbâ ta, babi buta. Sèttonga polè. Ta jâbâr ta, ha ngeppes hu, mim jâbâr ma, ta jâbâr ta, tahu mata. Dhâddhi karo tokang sanèka lè ka embu' nèka dâgghâ' ka mèmpè senneng, èngghi napa èngghi? Dâgghâ' ka mèmpè. Lah, makanya pantas kalau Rasul menyatakan, kalau ada orang mau bahagia di dunia dan kebahagiaan itu sampai ke akhirat, sampai ke ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jâgâ sè partama, orèng lakè binè', sè binè' kodhu dhâddhi rèng binè' solehah, sè lakè kodhu dhâddhi orèng lakè soleh. Dan selanjutnya, kodhu èterrossaghi kalabân na' poto, na' poto sè aboror, na' poto, na' poto sè andi' èlmo, na' poto, na' poto sè bisa dhâddhi lan-jhâlânna kèngèng ridhonaèpon Allah Subhanahu. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa khulata'uhu shalihin," aca'-kanca'an bi' orèng saè, bân sè terakhir sè nomer empa', "Wa ayyakuna rizquhu fi baladih," bân kodhu andi' penghasilan, andi' usaha è dhaèrana dhibi'. Mon empa' nèka èkaandi' Rasul yang menjamin, keluarga itu pasti menjadi sebuah keluarga yang sa'idun fid dunya, sa'idun fil akhirah. Moghâ mandhâr mantan sè kaduwâ antara Al Ustadz Sanusi kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Anis Mutmainnah èpadhâddhi keluarga sè solihin bân solihat, sè lakè soleh, sè binè solihah. Amin. Allahumma. Èparèngè keturunan-keturunan sè bhâghus sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bân èpadhâddhi orèng-orèng sè andi' tatangghâ, ahli along-polongan, ahli abis-cabisan dâ' para alim ulama, along-polong bân orèng-orèng sè tako' dâ' ajunan Allah, bân sè terakhir mandhâr andi'â ghâmpang rezeki sebagai syarat ibadah dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sacara umum, mandhâr sadhâjâ sè hadir dân kaulâ ajunan padâ'â dhâddhi orèng lakè sè soleh. Amin. Raji-raji dân kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi orèng binè solihah. Amin. Na' poto, na' poto kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr bi' Allah èpamora'a rezeki untuk syarat ibadah dâ' Allah, tekka hajat, ghâmpang ziarah ka Mekkah Madinah, bân sadhâjâ sè hadir, samoghâ bi' Allah èpadhâddhi orèng sè husnul khatimah, matè sèdhâ dalam keadaan asango dhâbuwân, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm korang sakonè', bâktona ampon lastarè asar, ta' ènggi? Nèka makè la ngajhi mon ta' abhâjâng asar, haram ta' eppo', ghi. Dhâddhi, saka'dinto saos sè bisa èsampayaghi. Korang bân lebbi dân kaulâ nyo'on sapora. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala dâri sè èpadâpa', asli dân kaulâ bhudhu, dân kaulâ ènthèng, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.